الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ibadah nyang ka phon, marilah saban-saban geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena oleh Allah mantong neubri keuseumpatan dan umu panyang keupada geutanyoe, mantong neubri keuseumpatan beurubudiyah, khusus jih bak uroe Jumat nyang geupeunan deungon Sayyidul Ayyam, bak ulée sigala uroe. Nyang mana bak uroe Jumat nyan, andai kata tateupeue keulebihan Jumat dan fadilah-fadilah Jumat, sungguh han tatinggaikan Jumat nyoe. Bagaimanapun aktivitas geutanyoe teutap tajak, apalagi ureuëng nyang ka balek meuakai, wajéb tajak bak Jumat. Adapun ureuëng-ureuëng kadang-kadang han trok muphom, hana meurumpok beuet bak Jumat, hana geuteu'oh keulebihan Jumat. Nyan ureuëng nyan galom leubeh peutunyok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée ureuëng nyang galom meurumpok peutunyok jak bak Jumat atau iéleumé masalah Jumat, tameulakée beusigra geutobat dan meurumpok peutunyok. Salah barang saleuem, marilah saban-saban geutanyoe puwoe u lukong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selaku panutan geutanyoe, selaku teumpat tacok iéleumé geutanyoe. Walaupun hana langsong bak Rasulullah, setidak jih sanad keuilmuan iéleumé ulama beumuara keudeh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang sabe-sabe tadeungoe neukheun di ulama-ulama saboh hadis. Peue neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe waréh daripada nabi. Maka jih talakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala beuneupanyang umu ulama-ulama geutanyoe, mangat seunantiasa sabe-sabe geutanyoe tameurumpok ulama, tameurumpok iéleumé ulama, nyang deungon iéleumé ulama nyan geutanyoe beurubudiyah. Kon tajak meurumpok iéleumé-iéleumé bak ureuëng hana meusaoh. Kadang-kadang sanad keuilmuan ureuëng nyan hana trok bak Rasulullah. Maka keubanyakan dayah di Aceh keudeh woe iéleumé bak Abuya Mudawali, Allahummaghfir lahu. Di Abuya neucok iéleumé bak Abu Hasan Krueng Kali. Di Abu Hasan lom na neucok iéleumé bak gurée. Di Abuya neujak keudeh bak Abuya Lebai Sati di daerah Padang atau Riau jinoe. Neutuntut iéleumé. Meunan keuh iéleumé-iéleumé sampai bak Said Abu Bakar Syata. Lheueh nyan Zainuddin Al-Malibari, pengarang kitab I'anatut Thalibin, dan bak, yaitu Ibrahim Bajuri dan sebagainya, sebagainya. Bersanadkan hingga trok bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah beuiréng saleuem meunan cit kepada sahabat beliau sekalian nyang that geubantu baginda Rasulullah dalam menegakkan kalimat hak, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lam kalimat tauhid nyan, baik syahadat tauhid maupun syahadat rasul mengandung inan itikeuet 50. Tabaca paneuk, tapi asoe nyang dikandong bak kalimat tauhid meumandum dan meuhimpon mandum itikeuet 50. Wujud, qidam, baqa, sebagainya. Maka ubit takalon geuhon tatiji. Memang kalimat nyan singkat, tapi sidroe-droe ureuëng han jeuet lam takue itamong Islam meunyoe ureuëng kafé keucuali deungon dua boh kalimat nyan. Maka brat asoe daripada kalimat tauhid dan kalimat rasul. Dan syahadat rasul, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Brat, ta-eu dua krek sagai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunan cit salah beuiréng salam kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin yang utama keduanya. Nyang tuan ulôn, nyang lôn tuan hormati dan keikraman ketakziman lôn tuan kepada Abdul Musyid, meunan cit beserta stafnya dan perangkatnya, dan meunan cit panitia masjid, tuha peuet, tuha lapan, Teungku Geuchik, dan teristimewa kepada jamaah kaum muslimin rahimakumullah nyang jeuet kepada tamu Allah sebagai tamu Allah di bak uroe nyang meubahagia nyoe. Teungku-teungku meutuah, hana treb lé geutanyoe akan tatamong uroe raya Kurban. Maka seupantas jih uroe nyoe tameuteuoh bacut keu masalah Kurban. Kadang-kadang ka tuwoe teuseurah jameun, karena sesuai dengan baraah istihlal, istihlal menyatakan dalam kitab berbicara sesuai dengan kondisi. Karena nyoe rata teumpat pun detik-detik geutanyoe untuk taneuk meu-uroe raya Kurban, maka seupantas jih tameucukot bék jiôh-jiôh daripada Kurban, mangat ingat lom, terutama kepada khatib sendiri. Dak khatib nyoe pih kadang-kadang tuwoe cit surah-surah jameun watée neubeuet. Watée jameun tabeuet, kadang geutanyoe tabeuet bak teumpat-teumpat pengajian atawa bak pesantren nyang ka rayeuk lagée Samalanga, Tanoh Mirah, kadang ka tuwoe surah nyan. Baik geutanyoe taulang kaji kembali. Mudah-mudahan beujeuet sebagai peuingat kepada lôn tuan. Dalam kitab Fathul Qarib Mujib, hana manyang-manyang tabeuet barô glah dua. Ata geutanyoe tabeuet dua boh glah lagée peureulée. Glah keudroe teuh dan glah keudroe. Hana manyang-manyang that glah. Ya, jadi geupeugah lam kitab Fathul Qarib Mujib, matan jih matan Abi Suja. Neupeugah inan nyang kheun kurban, al-udhiyatu, nyang kheun kurban, ismun huwa ismun yudhbahu minan na'ami. Saboh nan ismun lima yudhbahu, bagi barang nyang disie, minan na'ami, daripada binatang ternak, daripada binatang peuet gatéh nyang tapeudara. Hana rôh binatang dua gatéh, sabab na'am nyan binatang ternak nyang peuet gatéh. Pajan geusie nyan? Yauma Aidin Nahri, bak uroe raya kurban. Wa tasyriqi wa ayyamit tasyriqi, dan bak segala uroe tasyrik. Taqarruban ilallahi ta'ala, untuk menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala. Tujuan utama takurban taqarruban ilallahi ta'ala. Geutanyoe ka meuthon-thon ka na keuinginan teuh taneuk woe u gampông sigoe-goe bah lôn jak keureubeuen ka treb lôn di Malaysia. Tameutapék uroe malam moho-moho singoh bèk hana keundaraan watèe geutanyoe meulintas siratal mustaqim beuna taék. Contoh lam donya beudôh. Di ureueng jak lam moto siat lagèe ka trok bak tujuan. Geutanyoe nyang kreh-kreh ngon geutanyoe, igob ka lheueh sama dia, geutanyoe ka lom lôn. Igob ka idong amin geutanyoe mantong bak binéh bak jalan teuh. Meunan umpama jih. Meunyoe geupeugah siratal mustaqim bak kitab Kasyful Ghummah, na geupeugah nyang peundapat phôn. Meunyoe siratal mustaqim nyan atau siratal mustaqim 1000 thon jak, yaitu datar. 1000 thon, apa tu, 5000 thon jak datar, 5000 thon jak treun. Treun u yup. 5000 thon jak meunanjak watèe. Lagèe nyan na peureulèe keundaraan. Minta ulèe donya mantong nyoe. Watèe tajak takingon. Meunyoe daerah meunanjak geudeh meunyoe ngon tangieng hai tanyoe. Laju teubiet teuh. Reuôh-reuôh, han mampu tananjak. Maka Rasulullah sayang kalian umat singoh. Meunyoe ijak ngon depak, apalagi ngon surut lam neuraka jahannam, naudzubillah. Maka beuna keundaraan, lagèe tanyoe lam donya nyoe peureulèe keundaraan. Maka geupeugah Rasulullah, "Hai Fatimah, gata dampingi watèe gata," yaitu lam saboh hadis geupeugah, "Gata dampingi watèe gata neuyue seumeusie bak goe laén, tadampingi. Tadampingi takalon." Ya, taucab tasbèh. Bèk lheueh tayue bak gob meudroe tandeuh nyoe urusan droe laju. Beuna taniet. Ya, geupeugah. Nyan geupeugah dalam yaitu definisi daripada udhiyah kurban. Teuma, watèe nyan geuyue Rasulullah karena keinginan, yaitu Siti Fatimah nyoe, keinginan Rasulullah bak Siti Fatimah, bèk peuleueh bak yue seumeusie, bak ureueng yue seumeusie mantong beuna tadampingi. Karena darah nyang ro, watèe tasie geusaksikan di geutanyoe dan di malaikat, teuleubèh lé harum bèe darah nyan dan jeuet keu peunebus dosa bagi geutanyoe singoh bak uroe kiamat. Na galak keu sekalian, pasti galak. Takureubeuen. Teuma kriteria kureubeuen kiban geupeugah lom dalam kitab, untuk neukalon, dalam kitab Fathul Qarib Mujib. Meunyoe bak juri dalam, meunyoe bak dalam tuan tarujuk untuk bak gurèe. Geupeugah, "Wa tujzi'u, wa tujzi'u fiha al-jaza'u min ad-da'ni." Wa huwa lahu sanatun wa ta'na fi thaniyati. Meumada padaha fiha padanya kureubeuen, ad-da'nu. Da'nu lôn tuan kalon kamoe keubiri. Meunyoe rujuk bak gurèe. Meumada fiha padanya, yaitu kureubeuen, ad-da'nu, jaza'u min ad-da'ni. Keubiri daripada yaitu da'ni. Peue makna? Wa huwa, dan bermula dianya da'ni, sanatun, umu sithon. Lahu sanatun, umu sithon. Wa ta'ana fi tsaniyati, dan itambong ia pada thon nyang keudua. Umu kaméng nangku sithon pundok. Itambong, umu keubiri, umu sithon pundok itambong keudua. Nyan geuyue sie lôn kalon bak kitab laén beuka teudoh nikeue. Nyan masalah nyan jitanyong bak ureueng nyang meukaméng, nyoe hana muphom. Pokok jih geunan geubayangkan. Nyan wadah untuk tasie sebagai kureubeuen keubiri nyang umu sithon peunoh itamong 2 thon. Nyang keudua, peue teuma? Geupeugah lam matan nyan, "Wa tsaniyu minal ma'zi," nyan ma'zi kaméng. Bak kamoe. Dan meumada fiha padanya kureubeuen. Al, nyan, unoe, jaza'ah, ta'neh. Inoe minal ma'zi, daripada kaméng. As-sani minal mahdi. Sani nyan istilah bahasa Arab. Minal mahdi, sani minal mahdi, peue mahdi? Wa huwa, dan bermula dianya. Sani minal mahdi, sanatani, 2 thon. Lahu sanatani, 2 thon, wa ta'ana fi tsalitsati, dan itamong ia bak thon nyang keulhèe. Tacok kaméng, umu 2 peunoh, itamong 3 thon. Tapi geupeugah bak kitab nyang laén, beuka teudok sigoe. Nyan kriteria kaméng-kaméng nyang jeuet tasie keureubeuen. Na geulanjutkan lom, wasani minal ibli, dan sani daripada unta, wahya, dan bermula dianya sani daripada unta, ma lahu, ya, khamsun, 5 thon jih meunyoe unta. Wa ta'ana fis salisati, fis salisati, itamong bak thon nyang keunam. Maka na unta bak nyan nyang bah kriteria. Ada nyan nyang terakhir. Wa tsani minal baqari, wa hiya sanatani wa ta'ana fis tsalitsati. Nyang keulhèe meunyoe na yaitu leumo, umu 2 thon itamong keulhèe. Nyan kriteria nyang meutuléh bak kitab Fathul Qarib Mujib. Maka jeuet bak gurèe nyang murajaah meunyoe na salah. Teungku-teungku nyang meutuwah, geutanyoe keutika tasie bunoe sibagoe keundaraan, meunyoe taneuk sie yaitu saboh nyang rayeuk ju leumo, nyan meumada keu tujoh droe ureuëng. Nyan, geupeugah lam kitab nyan, nyan, al-badanatu fi sab'atin, badanah nyan atau unta jeuet keu tujoh droe ureuëng. Wa kadza aidan al-baqaru, meunan cit leumo, fi sab'atin, meumada bak tujoh droe ureuëng. Teungku-teungku meutuwah, geupeugah dalam kitab, apabila geutanyoe tayue sie keureubeuen, hareuem peuupah ngon sie lam tumpôk nyan, lam tumpôk keureubeuen nyan. Kiban cit keu ureuëng sie neujok péng laén, bék meumada neuyue cok lam tumpôk sie nyang geusie buet nyan, nyan jok péng laén. Pakon meunan geuilat bak huköm? Kareuna meunyoe teukeudi nyang sie nyan ureuëng gasien, dak hana tajok nyan sibagai upah, cit na jatah inan. Tajok lom upah ngon nyan, asoe tumpôk nyan sibagai upah teukeudi hana guna. Sabab nyan dak hana tajok sibagai upah, inan na jatah nyan. Maka le that ureuëng. Ha? Nyang kadang-kadang geuyue cok upah ureuëng fungsi, geuyue cok ju sie leumo beuleu ju sabab upah. Beda ngon ureuëng laén, ureuëng laén meurumpok saboh tumpôk. Ureuëng fungsi geuyue cok lhèe boh tumpôk, nyan hareuem upah ngon sie nyan. Wa yahrumu bai'u lahmiha. Meunan cit hareuem peubloe sie jih. Sie nyan hareuem peubloe. Bèk dia ka le that sie nyan. Dak bloe beuteupajoh. Bèk dia lah. Ya. Nyan kriteria nyang jeuet tasie keureubeuen. Meunyoe na salah, rujuk bak gurèe. Na neupeugah lom lam kitab Fathul Qarib Mujib. Takaji sama-sama, beujeuet teuingat bagi tuan sendiri dan droeneuh mamandum. Neupeugah lam kitab Fathul Qarib, arba'atun. Na peuet boh. La tajzi'u fid dhahaya. Nyang hana sah peuet boh nyan, hana meumada peuet boh nyan untuk tasie keureubeuen. Nyan mata kitab, huköm jih lagèe nyan. Arba'atun la tujzi'u fid dhahaya. Peuet boh bagoe hana sah tapeugöt sibagai keureubeuen. Ya. Yang pertama, al-aura'u. Al-aura'ul bayyinu auruha. Yang pertama hana sah keureubeuen, Binatang buta yang jelaslah butanya. Geupeugah lom matan kitab. Wa in baqiyatis sadaqah, wa in baqiyatis, ya, hadaqatu. Walaupun kekallah kornea matanya. Muboh leuek mata. Na kaméng muboh leuek mata. Atau buta, buta langsung. Atau na mantong lam mata. Tapi hana fungsi lé kornea mata jih ka lagèe boh leuek. Nyan hana meumada, tapi geupeureubeuen boh leuek. Nyan al-aura'u, buta. Nyan. Wa in baqiyatil hadaqatu, sekalipun kekallah kornea matanya, walaupun mantong kornea mata ada kaméng tadi nyan mantong hi, tapi ka boh leuek. Nyan hanjeuet. Hanjeuet tafsir sebagai peureubeuen. Ha. Nyang keudua, wathani, nyang hana jeuet takeureubeuen. Ha? Ya. Arja'u. Arja'u. Nyang arja'u nyang japiek. Wasani hanjeuet nyang keudua, beurmula keudua, itu arja'u, ra arja'u, arja'u, pincang, capiek. Al-bainu arja'uha, yang nyatalah capieknya. Ya. Walau kadati husulul arji, Bidhawiyati, bidhawiyati, sekalipun hasé capiek dengan sebab bak tapeurubah. Enggak, enggak, ya, ureueng keureuja bak nyan. Ya. Bisababil mutariha, dengan sebab meulawannya binatang. Inoe ketika tacok leumo, geutanyoe keureuja bak leumo. Hai pakat keunan nyang seperti. Gara-gara talumpah leumo gob meucapiek tu. Oh, dari bak tatran, oh, meunan bak tatran, mereka capiek leumo gob. Nyang leumo gob, yusi keureubeuen. Ka, tuan aku ramé-ramé, na leumo, leumo keureuja. Ma leumo dah juga. Sekalipun capiek jih hasé bak talumpah-lumpah. Ka capiek bunoe gob jih. Bak talumpah ka, beukilah peue pha jih saboh. Nyan pun geukira pincang. Di ureueng nyang keureuja hana, yaitu hana hati-hati, bayeue leumo gob. Bèk geupike gaya jeuet napèe, sampai resiko hana lôn. Gara-gara meunyoe capiek, teujadi hasé capiek nyan bak geutran-tran leumo keudroe, bak geureupah-reupah. Ha? Bak geupasoe, geupasoe taloe lam bak pha, ka capiek leumo gob. Nyan tanggong jaweueb nyoe, bèk pike bak mangat mantong. Nyang keulhèe, asalisu nyang hanjeuet teuti, supaya gurukun. Asalisu, asalisul maridu, asalisul maridu bayanu mariduha. Nyang keulhèe, nyang hanjeuet tafsir keureubeuen, binatang nyang sakét, nyang jeulaih lah saketnya. Peue meukurah? Meukurah jih, atau peunyakét, nyang peunyakét, peue peunyakét, peue kheun nyan, peunyakét gatai-gatai, atau peue peunyakét mukée, mukée jih brôk. Nyan pun meunyoe sakét, hanjeuet. Hanjeuet sie sibagai keureubeuen. Nyang keupeuet hanjeuet sie keureubeuen geupeugah lam kitab nyan, ar-rabi'u al-ajfa'u. Ya, nyang yaitu nyang pijuet ruwet. Allati dhahaba mafulu, ai allati dhahaba mukhuha. Toh nyang kira pijuet nyang gadôh yaitu leumak jih. Meunyoe geupeugah lam kata mukhu nyan sumsum. Ha? Anil zuhuli dengan sebab zuhul. Anil huzuli daripada sebab kurusnya. Tacok binatang inoe. Teuh adoe nyang pijuet rot mangat tujuan takeureubeuen geutanyoe bunoe mangat niet ladée péng pahala na. Tamita nyang paleng bukri nyang ka pijuet ka deuh tuleueng. Nyoe pat nyoe keureubeuen lôn untuk thon nyoe nyang, thon nyang meubahagia nyoe. Watée tasie reumbeuet jih. Hana hi-hi Tacuci laju, watée tapajoh meunyum sapeue dan. Nyan pun hana meumada tasie sibagai peureumeun. Nyan nyang hana meumada. Nyang meumada, wa tajzi'u khissiyyu, meumadalah kaméng gasien. Wa tajzi'u khissiyyu, meumadalah kaméng gasien. Al maqtu'u khassai. Artinya nyang dipotongkan yaitu dua aneuk krehnya. Geugasi. Geugasi hana kira cacat. Inoe Teungku, ilôn na kaméng, tapi ka meugasi. Kiban geukeureubeuen jeuet. Karena kaméng gasi hana geukira sibagoe, hana kira cacat kaméng gasi nyan. Ha? Ya, hana kira cacat. Pakon? Karena kadang-kadang kaméng gasi, kaméng gasi tamah tubon. Teumpat ka tuwoe keu inong. Kaméng ka tuwoe keu inong, hana galak lé keu inong nyan, ka tuwoe, ka tubon. Nyang berikut jih, nyan, wa yajzi'u, wa yajzi'u kasrul maksurul qarni, meumadalah nyang bicah tanduk. Nyang bicah lungkée Teungku jeuet, Teungku keukeureubeuen jeuet. Nyang bicah lungkée. Illam yu'assar bilahmiha. Meunyoe gara-gara bicah lungkée nyan hana ipeugadôh asoe. Inoe Teungku bicah lungkée-lungkée nyan ka meusungkét asoe-asoe teubeut. Hanjeuet. Kiban jih lungkée ka keunan. Ya. Kan? Wa yajzi'u faqidul qarni, meumadalah leumo geupông. Leumo hana lungkée. Wa yajzi'u faqidul qarni, meumadalah. Ha? Yusamma al-jalha, geupeunan deungon leumo geupông. Teungku, leumo dasar phon hana lungkée, Teungku. Kiban, jeuet jalha, lam basa geutanyoe leumo geupông. Dasar phon hana lungkée. Nyan meumada jeuet keu keureubeuen. Karena jih lungkée nyan hana tapajoh. Cuman meunyoe masalah bunoe jih, meunyoe lungkée ibawa di asoe teulot, gara-gara teulot lungkée, asoe-asoe ipapo. Imé oleh nyan jih. Nyan meunan matan kitab. Ya, ka kaum ada inan deh. Ya kan? Kaum ada inan deh. Untuk takaji, nyoe kon takaji sama-sama, kon berarti leubeh jarang lôn. Mudah-mudahan nyoe sebagian kajian, karena geutanyoe taneuk tamong dalam Aidul Adha. Mudah-mudahan jeuet keu ileumèe bagi tuan, bagi ulôn tuan sendiri dan kepada kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Pat nyang salah neurujuk bak gurèe, karena ilôn hamba nyang dhaif, kureueng that ileumèe. Inoe tatamong dalam rukun dua khutbah. Pat nyang kureueng tunggu simak, mudah-mudahan tanyoe deungon beutôi rukun dua khutbah beusah Jumat tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أيها الناس، قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على وصحبه أجمعين. أيها الناس، قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر.